cio hna maw? Lungmali phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Nobawm 22 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Travel ka si. Matupi, Hakha, Matupi, Lailenpi le Matupi, Palawa lampi cu an on ṭhan cang kong CDF Matupi bulkaltu nih an thanh. Chinram Matupi peng ah hrambunh in aa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Matupi bulkaltu nih Matupi, Hakha, Matupi, Lailenpi le Matupi Palawa lampi cu an on ṭhan cang kong cathanh an chuah. 2025 February ni 20 a voi 77nak Chin Miphun Ni cu CDF Matupi Brigade 2 Camp Rungtla ah tlamtling tein kan tuah khawh. A liamcia 2024 June thla lio i kan rak khammi Matupi Hakha, Matupi Lailenpi le Matupi Palawa lampi cu February ni 20 ni thawk in kan on ṭhan cang i mizapi nih zalong tein tunkal khawh a si cang. CDF Matupi Brigade 2 nih Chin miphun kan i lungrualnak ding biapi ah chia in mah le mah kar ah a chuakmi zei bantuk buainak paoh hriamnam he a phichuak kawl hrial i ceihmainak he a phichuak kawltu biapi ah kan chiah lai. CDF Matupi Brigade 1 le Brigade 2 kar ah a chuakmi buaibainak ruangah tualchungmi nih mah le khua mah le inn cio ah zalong tein an tlunkal khawh lomi le an ṭhutdir khawh lomi cungah kan lung a ṭha hrimhrim lo tiah CDF Matupi Brigade 2 nih an langhter. Brigade 2 hmunram chung i a ummi khuate cheukhat ah CDF Matupi Brigade 1 nih hriamnam bochan in luhhnawh i tualchungmi hna ṭhihphaih, a lamkip in harnak pek le ralkap thazaang tampi hmang in Brigade 2 ralhmai sakhan ah theihternak tuah hmasa loin luh nan i tim. Cu bantuk nan cawlcanghnak cu Chin miphun mah le mah kar ah thisen chuahter ṭhan nan tim a si caah nan ngolnak lai theihternak kan in tuah hna tiah CDF Matupi Brigade 2 nih a chim. Chin miphun hna le tualchungmi hna cu Matupi khuapi luhchuah nan khammi hna cungah fakpi in kan in mawhchiat hna. Matupi khuapi cu miphun pakhat le phu pakhat ta lawng a si lo kong theihternak kan in tuah hna tiah Chinland Defense Force Matupi Brigade 2 nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CDF cu pehzulh in kan bawmh lai tiah AA nih a chim. Chinram Mara hmunram ah hrambunh vemi MTC MDF cu bawmh an herhmi pawl pehzulh in kan bawmh lai tiah Rakhine ralkap AA nih a chim. February ni 19 ah Chin Brotherhood chungtel a simi MTC MDF nih an tuahmi a voithumnak Mara People Conference ah Rakhine ralkap AA Brigade 3 number 1 Chief Strategist Mong Dai nih atu bantuk in a chim. MTC MDF cu ULA AA nih ram innpa kan si bantuk in hawikom ṭha sinak he kan dirpi lai i kan bawmhchanh lai. Bawmh ding in kan timi hna cu pumpak an minung zoh in kan bawm hna lo. A phu pakhat ning in kan bawmh hna. Mipi nih an thimmi hna cu zei bantuk minung paoh kan bawmh hna lai tiah Rakhine ralkap AA Brigade 3 number 1 Chief Strategist Mong Dai nih a chim. MTC, MDF le ULA AA cu a liamcia 2017 kum lio tein kaphnih hruaitu pawl an i naihniam i ralkap dirh ding in an i zuam hnu 2019 kum ah ralkap hi an dirh khawh kong a chim. Harnak phunkip lakah Mara miphun hna caah a biapi tukmi, an herh tukmi le a thianghlimmi ralkap pakhat si khawhnak ding ah zeitluk in nan rak i zuam, zeitluk in harnak phunkip nan rak tuar ti cu MTC, MDF hruaitu pawl le ralkap dihlak nih nan theih ciami a si. Cu lio caan ah zumhtlak tein pakhat le khat cungah i upatnak he thinlung tak tein i zawnruahnak he kar kan hlangṭi i atu ahcun khuallam pakhat a si lo hmanh ah hma tampi kan lak khawh cang tiah Rakhine ralkap AA Brigade 3 number 1 Chief Strategist Mong Dai nih cun a chim. Cupinah MTC, MDF cu kahdohnak le ramkhel ah atu an dirhmun ahcun zuamcawhnak nganpi an ton caah hruaitu hna nih an tuarnak biapi ah chia loin ruahchannak he rianṭuan dingin Rakhine ralkap AA Chief Strategist Mong Dai nih a forhfial hna tiah Kimo Media nih a ṭial. Chin ralzaam LRZP hruainak in Lawngtlai khuapi ah ram le miphun caah thlacamṭinak an ngei. Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah aa dawrmi Chin ralzaam Lawngtlai ralzaam i zohkhenhnak bu LRZP hruainak in February ni 20 Chin Miphun Ni ah ram le miphun caah thlacamṭinak an ngei kho tiah theih a si. Lawngtlai khuapi tlang thlacamnak ah LRZP hruainak in tuahmi thlacamṭinak ahcun minung 70 hrawng an i tel kho i zinglei suimilam 11 in zanlei suimilam 2 tiang caan an hmang hna tiah theih a si. Lawngtlai ralzaam i zohkhenhnak bu LRZV cu Chinram in Lawngtlai khuapi ah aa dormi ralzaam hna nih chiatṭhat an ton caan ah i zohkhenhnak ding ah tiin rak dirhmi bu a si. LRZV ahcun chungkhar 17 an um i chungtel milu 343 an si. LRZV chungtel hna cu Lawngtlai khuachung sang pakua ah an um cio hna tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Lawngtlai khuapi YLA Hall ah Matupi peng ralzaam i ṭhithruainak bu Lawngtlai Matupi Refugee Committee LMRC hruainak in February ni 20 ah voi 77 nak Chin Miphun Ni cu tlung ngaingai in an hmang kho ve hna tiah theih a si. Aung La N Sang cu Shamil Erdogan nih a tei ṭhan. One Championship 171 zaanglentecelhnak ah Aung La N Sang le Shamil Erdogan cu Myanmar caan in February 21 zinglei suimilam 12 le cheu hrawng ah an i thawng ṭhan i Shamil Erdogan nih a tei ṭhan. Aung La N Sang cu Shamil Erdogan nih a round khatnak an i celh lio second 28 ah a lu ah a chuih i a tei hi a si. Anmah pahnih hi a liamcia 2024 September ni 7 lio i American ram Colorado ramkulh Denver khuapi ah rak tuahmi One 168 zaanglentecelhnak ah an rak i thong bal i Shamil Erdogan nih a round hnihnak ah a rak tei. Turkey ram aiawh in aa thongmi fighter Shamil Erdogan kum 34 hi Russia ram Dagestan ah a chuakmi a si i Russia ram chung zaanglentecelhnak pawl zong ah aa celh lengmangmi a si. Zaanglentecelhnak i voi 11 tiang aa celh chungah a voi 11 ning tein teinak hmumi zong a si. Kum 39 a simi Aung La N Sang cu zaanglentecelhnak i voi 45 aa celh chungah voi 30 teinak a hmu i voi 15 a sung. One Championship i middleweight le heavyweight taisawm pahnih a rak hmu balmi a si. KIA nih zahnih 36 battalion sakhan kahdohnak ah officer tal in sac 70 leng an tlaih hna. Hriamnam tam ngai an lak. Kachin ramkulh Bamaw khuapi i a ummi Khalaya 236 battalion cu KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak lio ah officer pawl tel in sac ralhrang 70 leng an tlaih hna i hriamnam tam ngai zong an lak chih kong KIA thonglaknak hrampi nih February 21 ah an chim. A luancia February ni 18 ah Kalaya 236 battalion sakhan cu lak hram an thawk i February ni 20 zing ah tlamtling tein an lak khawh. Cu kahdohnak caan chungah cun officer pawl tel in sac ralhrang 70 leng an tlaih hna. An tlaihmi hna lakah officer pawl hi zeizat an si ti fiang tein theih khawh a si rih lo. Cu pinah hriamnam tam ngai zong an lak chih tiah KIA ralhmai thunglaknak hrampi nih a chim. A luancia January 24 zong ah Bamaw khuapi i a ummi Konkham Motor Battalion, Armor Battalion zong KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak i Konkham Motor pali zong an lak chih. January 26 zong ah Bamaw khuapi um vanlawng bual zong a ningpi in an lak khawh. February thla chung zong ah number 5014 Armor Battalion, Miakpi Battalion 233 le number 6007 Armor Battalion pawl cu KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh tiah theih a si. A liamcia 2024 December nili thawk in Kachin ralkap KIA, All Burma Student Democratic Front, ABSDF, PDF dal dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Bamaw khuapi lak kahdohnak an kalpi i a ningpi in an lak khawhnak ding ah Sakakha 21, Khalaya 47, training kainak sianginn le miakpi battalion zong a tang rih. Pehzulh in kahdohnak an kalpi cuahmah tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Malaysia nawlngeitu pawl nih Myanmar rammi 29 an tlaih chap hna. Malaysia ram ah phungning loin luh aa timmi Myanmar rammi 29 cu Thailand Myanmar ramri hmunhma pakhat ah Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. February ni 20 zanlei suimilam 6:15 tluk ah Thailand Myanmar ramri hmunhma pakhat ah an tlaih hna hi a si i tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu ngakchia pakhat, nu 13 le pa 15 tiin an dihlak fonh minung 29 an si tiah Malaysia thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia February ni 19 zongah Myanmar Thailand ramri ah hramhram in ralkap ah luh ding tiin sac ralhrang nih phunglam an sermi ruangah a zaammi minung 116 cu Thailand nawlngeitu pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. Malin peng ah sac kuttang SNA hriamtlai minung pakua cu mipi sinah an i fonh. Sagaing ramṭhen Hongmalin peng ah sac ralhrang kuttang Shanni SNA hriamtlai battalion 753 in minung pakua cu hriamnam he mipi sinah an i fonh kong Hongmalin peng dohthlennak hriamtlai phu Pakapha nih February 21 ah an thanh. A luancia February ni 2 ah Hongmalin peng chung i a ummi sac ralhrang kuttang Shanni Nationalities Army SNA Battalion 753 in minung pathum cu Hongmalin peng Circle 3 Pakapha hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak an tuah i meithal zunruk le kuanfang 802 he an i fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mipi sinah aa fonhmi SNA hriamtlai minung pakua cu February ni 20 ah laksawng kan pek hna i ṭha tein kan zohkhenh hna. A tang rihmi sac ralhrang kuttang Shanli Nationalities Army SNA in mipi sinah aa fonh duhmi paoh cu lunglawm tein an in don hna tiah Hongmalin peng dohthlennak hriamtlai phu Pakapha nih an thanhmi ah an langhter chih. AA humhakmi Pauktaw peng ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pali nunnak an liam, 20 hrawng hliam an tuar. Rakhine ralkap AA nih an humhakmi Rakhine ramkulh Pauktaw peng khuate cheukhat cu February ni 20 zing ah sac ralhrang nih Control vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pahnih tal in tualchung mi pali an nunnak a liam. A dang 20 hrawng nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi nih an chim. Nunnak liammi hna cu Cauhtang khua in Doma Lung kum 50, Lukhai Tazin Hlaing kum 12, Pa Aung Ning kum 5, Mayingkai khua in Pa Pu Ling kum 14 hna an si. Pauktaw peng Cauhtang khua, Mayingkai khua, Sinṭamo khua le Bodali khua ah sac ralhrang nih cunglei in voi tam ngai bomb an thlak i khuasaknak inn zong an kaang tiah Pauktaw peng tualchung mi pakhat nih a chim. February ni 20 chun suimilam 1 tluk ah sac ralhrang nih bomb an thlak i Sintamo khua ah lam a remh liomi ngakchia Kuanchi nih a khen i hliam a tuar. Khuadang zong ah tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um. Khuasaknak inn rawkmi le a kaangmi zong a um tiah RFA ah a chim. Sittwe peng um sac ralhrang sakhan pawl cu AA nih hriamngan in biatak tein an kah i sac ralhrang nih Sittwe khuapi kiangkap le Pauktaw peng khuate cheukhat ah atu bantuk in bomb an thlak hi a si tiah tualchung mi nih an chim. Rakhine ramkulh ah peng 17 a um i cu chungah peng 14 le Chinram Palawa peng cu Rakhine ralkap AA nih an lak tiah theih a si. Military hrambun 558 battalion in sac pasarih hriamnam he mipi sin ah an i fonh. Sac kan kahdoh lai tiah an chim. Tanintari ramṭhen Tanintari peng ah hrambunhmi Khamaya 558 battalion in hramhram in sac ralhrang ah luhter a tongmi minung pasarih cu hriamnam he mipi sin ah an i fonh kong Dona Kawlum P29902 in chimnak nawlngei Deputy Battalion Commander Wei Ci nih a chim. 2025 February ni 19 ah Tanintari peng ah hrambunhmi Khamaya 558 Battalion in Deputy Commander le Sergeant tal in sac ralhrang ah hramhram in luhter a tongmi minung pasarih cu MA4 zun hnih, MA3 zun khat, MA2 zun khat, MA1 zun thum, kuanbawm 26, kuanfang 831, 40 mm bawmkuan lung 14, leiphummi bawm lungli le kutcheh bawm lungnga he mipi sinah an i fon tiah theih si. Atu bantuk in mipi sinah aa fonhmi sac ralhrang pasarih cu lunglawm tein kan don hna i laksawng ah tangka zong kan pek hna. Sac ralhrang kahdohnak ah i tel ve ding in timhlamhnak an ngei tiah Dona Kawlum P29902 in chimnak nawlngei Deputy Battalion Commander Wei Chi nih cun a Baw peng um inn pakhat ah puakkehnak a chuak i minung pahnih an nunnak a liam. Shan ramkulh chaklei Tibaw peng Khungsung khua i a ummi khuasaknak inn pakhat ah puakkehnak a chuak i tualchungmi pahnih an nunnak a liam. A dang pakhat nih hliamhma tuar kong tualchungmi nih an chim. February 21 zinglei suimilam 8 tluk ah Khungsung khua i a ummi khuasaknak inn pakhat ah puakkehnak a chuak i pa pakhat le nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam. Cu pinah minung pakhat nih hliamhma a tuar. Cu puakkehnak cu zeitindah a chuah ti zong fiang tein theih khawh a si rih lo tiah tualchungmi nih cun an chim. Khungsung khua cu leiphummi bom le kahdohnak lio i ralkap nih an tantakmi hriamnam pawl puakkehnak a chuah lengmangnak khua zong a si. Tibaw khuapi cu Ṭaang ralkap TNLA nih 1027 operation an rak kalpi lio a liamcia 2024 October ni 12 ah a ningpi in an rak lak tiah theih si. Ah ngakchia pahnih tal in Myanmar rammi 22 an tlaih hna. Minung paruk sin in rithaisii an tlaih chih. Thailand ram Chiang Mai khuapi ah Thailand nawlngeitu pawl nih innkip ah luhhnawh in chekhlatnak an tuah i phungning loin a lutmi Myanmar rammi pariat an tlaih hna. Cu chungah minung paruk sin in rithaisii an hmuh kong Chiang Mai khuapi Immigration Department nih an thanh. February ni 20 zan ah Chiang Mai khuapi chung hmunhma panga ah khuasaknak inn pawl cu Thailand nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i phungning loin a lutmi Myanmar rammi pariat an tlaih hna. Cu chungah minung paruk cu rithaisii he an tlaih hna tiah theih si. Atu lio hi Chiang Mai ah chekhlatnak biatak tein an kalpi. Rawldawr le khuasaknak inn chung tiang an lut tiah Chiang Mai khuapi um Myanmar ram siangngakchia pa pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in February ni 20 ah Thailand ram Kanchanaburi Chegei ah Toyota Wish motor pakhat cu Thailand nawlngeitu pawl nih chekhlatnak tuah ding in an kham nain a pah chih hna caah an dawi i phungning loin a lutmi Myanmar rammi 14 le motor khaltu Min Caw U an tlaih hna tiah theih si. Tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu pa pahra nu pahnih, kum 14 pa ngakchia pakhat le kum 8 nu ngakchia pakhat tiin an dihlak fonh minung 14 an si. Minung pakhat ah bat 7,000 an pek i a rak lutmi an si tiah Chiang Mai khuapi Immigration Department nih cun an thanhmi ah an langhter. Nai ah mihlen in tangka kawlmi ramdangmi 200 leng an tlaih ṭhan hna kong sac nih an thanh. Karen ramkulh Myawaddy peng ah online ah mihlen in tangka kawlnak hmun ah rianṭuanmi ramdangmi 210 cu February ni 20 ah an tlaih ṭhan hna kong sac ralhrang nih February 21 ah an thanh. Ramri in Myanmar ram chungah phungning loin a rak lutmi Border Guard Force BGF ralkap nih an humhakmi Shwe le Democratic Karen Benevolent Army DKBA nih an humhakmi KK Park ah a rak lutmi ramdangmi 210 cu chekhlatnak kan tuah hna i kan tlaih hna tiah sac ralhrang nih an chim. Myanmar ram chungah phungning loin a rak lut i online ah mihlen in tangka kawlnak hmun ah rianṭuanmi ramdangmi dihlak fonh minung 1763 cu tukum January ni 30 in February ni 20 tiang chekhlatnak kan tuah i kan tlaih cang hna tiah sac ralhrang nih an langhter. Sac ralhrang nih an tlaihmi hna lakah Tuluk rammi 200 cu a luancia February ni 20 zing ah an umnak ram ah an kuat hna i a dang a tang rihmi Tuluk rammi pawl zong February 21 le 22 ah pehzulh in an kuat hna lai tiah Karen ramri hngak Border Guard Force BGF in Lieutenant Colonel Nai Maung Zaw nih a chim. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang nih cun Taluk rammi tal in ramdangmi an dihlak fonh minung 261 cu Thailand ram in an umnak hmunhma cio ah an kuat cang hna kong le midang a tang rihmi 1502 zong pehzulh in kuat ṭhan an timh hna kong an thanhmi ah an langhter chih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.